Ech sinn d'Sarah Ketema, Chargée de direction bei Mir wëllen Iech ons Heemecht weisen. Mäin Numm ass Maida an ech sinn zoustänneg fir d'Kommunikatioun bei der Associatioun Mir wëllen Iech ons Heemecht weisen. Mir wëllen Iech ons Heemecht weisen organiséiert säit 2015 kulturell Aktivitéiten tëschent Lëtzebuerger Residenten a Flüchtlingen. De Kär vum Projet ass Accès zu Loisirs a Kultur, déi mer relativ breet definéieren. Et war e ganz natierleche Prozess an Evolutioun vun der asbl. Zil ass et, d'Integratioun ze férderen an doduerch, datt de Fokus vun der Sprooch als Haaptkommunikatiounsmëttel ewechgeholl gëtt, kënnen d'Leit sech op aner Aart a Weis ausdrécken, ob dat elo emotional ass, kreativ oder einfach duerch Kierpersprooch. Eis Aktivitéiten sinn haaptsächlech kulturell Visitten, historesch Visitten, Kachatelieren a Konschtatelieren. Mir schaffen haaptsächlech mat erwuessene Leit, Demandeurs a Bénéficiaires de protection internationale a protection temporaire, an awer och mat lokale Residenten. Kultur ass ee vun deenen eenzegen Outile wou d'Flüchtlingen direkt kënnen an hirem Integratiounsprozess ufänken. Mir versichen duerch de Projet e bësse Mënschlechkeet an Dignitéit an den Integratiounsparcours mat anzebauen. Mir erwaarden vu dësem Projet, dass Flüchtlingen Lëtzebuerg besser kenne léieren. D'Dauer vun eisem Projet geet iwwert 18 Méint. Mir hunn am Januar 2023 ugefaangen an et geet bis Juni 2024 weider. D'Perspektiv vu dësem Projet ass fir d'Bottom-up Methodologie bäizebehalen an dass d'Programmatioun zu 100 Prozent participativ gestalt gëtt. Den einfachste Wee un eis ze kommen ass sech op eis Newsletter anzeschreiwen. Mat engem Klick kann ee sech dann och an eis Aktivitéiten aschreiwen, Informatiounen iwwert eis kréien an soss si mir och ganz einfach erreechbar iwwer Telefon. Mir sinn ëmmer erëm op der Sich no neie Benevollen, dat heescht wann och dir matmaache wëllt bei interkulturellen Aktivitéiten, kënnt der ganz gären mat eis a Kontakt kommen.